Por favor, se siente en casa. Yo no gusta el lugar del protocolo. No. Si en su casa usted come con mão, quiere comer con mão, come con mão. Porque yo enseño a la persona a comer con mão. Tem uma casa bonita, se você não tem comida boa, não vai. Primeiro que chama atenção, a pessoa, a comida.